Tabuk nukbai khanabla o je ha ha dopha dopha jati jati hinai rok no tabuk nukbai khanabla hino biskut kalai jago mushroom butrang butrang khai malik thangai kuthum hai tabuk tabuk truk truk aba ongkhorlai tonglayo mane line sawai obo he obosla choli tongkha agi khitam sa tabuk tamung kha public rok no thoki ka जों khai public borok kosong kubui kubui no borok ha sadin khainai borok manthai kari sinai sini bagi borok bukhabai khabai khukbai jan riwi no samung khlai dongo ni jengkhai जों public rok khai kosong borok no bisas khai tong borok khai tamungkha jono sadharon no bokrok togui chama kalayo naji jot to public rok no borok saprakmani saman kalai obo dukka kotor hino dukka kotor tabuk sibai sidi sinti prasarak bukhawo kaham kai wansuk nani rungdi kaham kai seng ma wansuk lainai kaham kai ma babi laisinai tam male seng public rok te salbusuk thoki jaknai neta rok bai MLA rok bai MDC rok neta rok minister rok seng thoki tong bole seng public bai public to thoki laya seng ba booth phungsani malik se booth ni sal phaike seng thangi booth riya no paikha jesin hamjak mawa engka seng no asal thoki ne rok tak sabo sabo ongkhor tongbai khana bala bubagrani bagay yang thui je mano bubagrani bagay ane bukha khakja se bagri mano je bubagra samani abunang khainai je thuyasak nang bubagrani logi tongnai je bubagrani giratar tipralen maya sak bubagrana logiri tongnai je bubagrani manthai maya sak ang bubagra bai manjui korongoi tongnai tipra motha long life bubagra long life hinerok tabuk teruk kai mushroom kuk kuthui kenjwa kuthuyo rukthar ma hai rukthar tongbai kha toroi public rok to belai kaham public rok no norok thoki suka hani mungui jatini mungui dophani mungui norok thoki suka khorong se thang humale tak thangi botong ukha tei bising ayengo thangjak no doro tini te bonugano khortai khorok busuk thang nari thoki nai rok no tini bo thangnai tini bo ongkhorna kok no jotono tabuk to social media ni juk saimon sabo tamo wansuk tong sabo tamo jugung tong jotono apsukai norok borok no thoki ka jono sadharon rok ni public rok ni bukha thwijak bukha uru muru norok tai jono sadharon public rok no norok tai thoki mali apia tabuk le norok no jese sarai basarak pano tatal thokai batbar rang chakrak ni sini sukwa norok no tabuk tatal thokai batbar lubi gari koto pailainani nok koto tanglainani luxury malik tongnani kaham chawi kaham kanoi duniyar ganang khawai tongnani nong ni te kisuya ang joto neta rok ma hingya je tabuk public rok no je dukkari oi je tabuk yango mushroom bo ungko biskoto mushroom rukthar ma hai rukthar nai rok no sia kok sawa busuk thoki oi tak ongkhor kana di borok bisas khaina kok grikha tabuk candidate phano song na hangka segang bria white sabanya soi ri se ang judi yongla hayola bahar thangka bisma sabai budi ana hini soi ri se khaima khaisi saseo tabuk kebuna bisas koroi tabuk je tongner no bisas ta khaijite koijon thano bisas khaina ko ya odek pai thangana odek phago kai thanai cha saijaman bai khenara ungka musuk tuino